fête. No waféliciter wandzani wawo, wo kwatsuhamba, uka ngwakubaliyo ka Mtrume Isa ye mwana wa Mungu. Uka ngwakubaliyo ka Mtrume Isa hafu. Uka ngwakubaliyo ka Mtrume Isa harwaye madhambi yaho hendzao. Uka Mtrume, ngamdjoka kwatsudjuwa ndrongo djizo. Wo ngwatsungo isha le dzina basi uka inu fête ya Pâques. Iko ka 3 jours. Iko handisa vendredi, hata dimanche, et lundi ka fête. Wo handisa zindrongo zahawo ye vendredi, hata dimanche, uka wamba ze ntsu ndraru izo ndapvo Mtrume Isa yahafa kahenda yarenge ze habari yadje, yawavanguliye madhambi, halafu ye lundi wa fête. Ngami sûr uka wallahi, wendje katsi muzisani yapvo, ngapvo wadjo uta parmi j'aime kabufu mi ndjaka udjuwa. Mratsi wone haya. Ngami sûr ka wendji yapvo mdjo ona ngwadjo uta j'aime kabufu mi ndjaka uzidjuwa. Mi ntsofikiri ka inu fête bahi ya wazungu. Ngamfikiri ka inu fête ya wazungu, hama ndeze fête ndroko fête, henu siku pvotsoka fête. Sha mi ndjadjuwa amba habari uka pvanu inu ngamba uka pvanu Mtrume Isa hafu. Uka pvanu hafu ntsu ndraru. Henda wavangula madhambi. Hahadise na mbabahe. Harudi hadja. Hadja hawavanguliya. Hawambiya uka pvo djo ndja harumwa ye dini yahanyu. Yapvo ngudjo ndja mbepvoni. Kana uona adhabu. Yapvo haina udjo rantsi dini yaho hadja mwangariyani nyinyi. Yapvo basi madhambi yavanguliwa. Eni mndru ndanyi udjo hufa. Pvala ngwendo ya reposer. Eroho yahe nge ho mbinguni direct. Yaani, kapvatsi mndro. Uka pvala heni udjo hufa harumwawo, pvale roho yahe nge ho mbinguni, yaani oh là là, pvale roho, oh, il a monté là au ciel là. Oh, roho yahe ho mbinguni, il a reposé là. Itso ho mbinguni, il a reposé. Uka pvale ni hafa ngondo ya reposé. Sababu ndi, uka Mtrume Isa haraba le madhambi nda yapvangwa hula hadja. Yapvo ngwao libre wafanye zo wandzao. Haina mbi wadjo fanya na wafanya, uka wasa ndo wavanguliwa. Yapvo bo watukufu. Yapvo nde mana namwambiyani uka, ngami sûr ka wendji harumwa nyi ngwadjo amba ka bo fundi mi ndjaka uzidjuwa. Ngwadjo amba ka bo fundi mi ndjaka urambwa amba ndrongo djiyo. Haizo, yapvo apvasa, yapvo Mungu haunika bahati na chance. Sababu ndi, ili upveze utsahe tauba. Upveze utsahe istighfar. Wambiye Mungu ka ya Rabbi, heni mndru namféliciter zindrongo zinu mi ndjaka udjuwa, ka iha, iyo ka zindrongo zinu. Bahati djuwa Mwenyezi Mungu nisamihi. Wende udjuwe ka ngodjo no istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, Mungu usamihi. Eka ngodjo uswali raka mbili za tauba, iyo nde uka ndjema. Iyo nde ndjema heze ndrongo piya. Ngoro djwamba astaghfirullah. Iyo muhimu djwamba astaghfirullah inu siku. Astaghfirullah iyo chaque fois. Pvo tasi, pvo mtsana, pvo masihu. Heze ndrongo piya mtsu amba astaghfirullah. Sha ze raka mbili, iyo très important iyo. Ze raka mbili, iyo très important. Inu wakati ulo tohara, Mtrume sallallahu alayhi wasallam hamba ukana, ما من مسلم, haina muislamu, yafanya dhambi, yadjuha yatawaza, فأحسن الوضوء, yatawaza ndro tsena. Mtrume nde hamba, udhu ke mwema. Utsifanye fidjo upveze mbio, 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 tawaza ndro normal. Mtrume nde hamba, فأحسن الوضوء. Mtru atawaza fête, udhu wahe uke mwema fête. فصلى ركعتين. Mndru haswali raka mbili. إلا غفر له. Mtrume ndini, yetso samihilwa ye madhambi. Hauka pvala hareconnaisse kafanya nayi, hadjuwa nguswali raka mbili za tauba. Uswali ze raka mbili zila, ya Rab, mswali raka mbili za tauba, ndrongo fulani. Ngandzo utreniye ze ndrongo. Amtsaho tauba, ndrongo fulani. Hama nda zinu, ya Allah, mswali raka mbili za tauba. Mswali gwa sharabu no shingazi cha wambe ne mnandza. Uhime, ya Allah, mswali raka mbili za tauba. Mwenyezi Mungu nisamihi, eni mndru namféliciter ndrongo djezi, ndjaka udjuwa. Neka tsi paro fête, ndjaka udjuwa. Neke mwana hafêti, tsimwambiya hafêti, ndjaka udjuwa. Neke mwana tsimbuliya haka ufêti zindrongo zinu dahoni, mi ndjaka udjuwa. Au tsiféliciter wandru zindrongo ndjaka uzidjuwa, Mwenyezi Mungu nisamihi. Au yeka mndru haka udjuwa sha shetwani handjiya mndru. Wende udjuwe piya mndru kisha ufanya mbi, uka udjuwa sha shetwani haundjiya. Mwenyezi Mungu nisamihi, wakati mndru aswali raka mbili za tauba, usalli salata tauba. Bas, Allahu Akbar. Zinu kwezi. Usome Suratul Fatiha na hina sura udjo kahandza. Haizo iyo nde miongoni mwa zindrongo muhimu eka mndru kutubia ze raka mbili. Neka udja uhundru swadaka yo muhimu. Haina madhambi wayafanya. Eka udja na tauba. Ngodo djo utrendeze, utowe swadaka ava. Ngodo djo utrendeze, uswali ze raka mbili ava. Haina udjo fanya kapvatsi problème. Wende udjo. Eshele mndru djo funga mi na ze règles zangu tsina udjuwa niswali. Amdjo ntowe swadaka, udjo utowe swadaka. Après udjo uswali ze raka mbili eka ngawe tohara. Abo futi djandza mfunge tumu za suna, Mngu anisamihi madhambi, sha ntsi tohara. Amdjo djuwa, ngodo djo fanya ila udjo djuwa. Mndru kadoe ha projet. Mndru tsofanya ila idjo ka sur place. Ili ushinde shetwani. Uka pvala déjà husahu andise ndziya he tauba. Pvala husahu éliminer shetwani. Mndru kado ta projet. Uka pvo ngamlindo hata nidjo hudja nike tohara, nge nifanye. Tsofanya ila ilo sur place apva. Ilo sur place ngawe tohara. Eswali ze raka mbili apva. Sha ntsina mapesa ya swadaka. Etso swali ze raka mbili. Eswadaka udja udo towa pvira wakati udjo hundra. Au, ama ngamina mapesa ya swadaka sha ntsina udjuwa nswali apva. Apvo ntsina udjuwa nifunge tu mba, yetso towe swadaka pvahu utiye niya, ukaba namtowa swadaka ya tauba. Tso tiye niya, amtowa swadaka ya tauba. Mngu anisamihi ndrongo fulani. Tso tiye niya, ukaba déjà usa huvundzu shetwani mindru, humvundzu. Randzi haishiya, uka hutubia pvala sa humvundzu mindru. Shetwani yeka ndze ishele kalima mwanadamu be ngutubiyo. Iyo shetwani ye unervea. Iyo de mbeli pvoko shetwani. Ye usa pvontsi hata pvala. Shetwani. Eka isha mndru ngutubiyo. Shetwani. Wambilwa ka, pvo yawona wandru waka usamihi le madhambi, wandru wafunge tumu ya Arafa. Shetwani harenge kafu, hakaza pvo tswadju hashemeza. Shetwani, harenge kafu. Udongo hakaza pvo tswadju hashemeza. Yewe. Yewe, hashemeza. Yushemeza. Urende. Wewe. Hamba tsifanya hazi ya bure. Shetwani kandza, ye utabiha. Yo hata sisi mndru atsodjo tabiha. Mndru atsamba we shetwani, ye de hazahe. Il a raison là. Ngu nerveux, uka eti ide, eti ide, urende bo shetwani. Tsifanya hazi ya bure, dje. De mndru ola, yarane. Tsimvuru hata hafanya mbi. Tsimwappliquer she itswa hata yinsemeni, tsimtia fikira trenda no mvinyo avuru bange. Harantse swala, kadjaka uswala. Tsimtia mafikira trenda pvoye mbe grossesse. Tsimtia mafikira trenda fanya zina haza wana wa haramu. Tsimpanga, 2 ans, 3 ans, djumwa tsumpréparer. Basi hadja na tauba harimwa seconde, basi hasamihilwa pia. Oh là là, hanimenyele marché. Shetwani ngu nerveux. Na yo, c'est logique. Shetwani ngu nerveux hukani hafanya hazi ya bure. C'est logique. Yo hata wewe, kapvatsi mndru yatsadjo djibiwa. Wende ufanye hazi, hutumu, ubalaze mali, udje ubwe hazi. Utsodja zitra wasa ndzima. Wambila pvanu basi. Ha? 10 ans naka ufanya hazi ndje nifanye mashuhuli. Hundjile mna riali, udje wende dahoni, ufanye djao. Mna riali ula hatsodja harengwa harimwa 1 minute ndza. Ulazimu udjo nerveux. Ipvanu hazi nafanya 1 an, 2 ans, 3 ans. Yo c'est normal. Udja hwandiso wahemba nyumba hata ihe yarimwe sakafu, ye nyumba itimu, bwa, wadzubu cyclone, ye nyumba imenye. En toujours mndru atsodjo ka malheur. Izo shetwani, ye utabiha, imbe mndru iko utabisha shetwani hakunde ka haisha mndru ngwandzo atubie. Iyo mbe mndru yo déranger shetwani. Leka haishiya hwamba ngwandzo utubie. Yatsishiye hwamba ngamwandzo nswali raka mbili ntubie, Mngu anisamihi. Yatsishiye hwamba ngamwandzo ntowe swadaka, ye swadaka inu Mngu adjaliye ikaye kafara yahangu, Mngu anisamihi. Yekandza, shetwani utabihe roho swafi. Hauka mtrume swalla hamba ndrini, الصدقة تطفئ الخطيئة. Swadaka yo uzima ye madhambi. Isivangua. Mtrume nde hamba, yo hadisi mtrume, الصدقة تطفئ الخطيئة. Mtrume hamba, الصدقة جنة. Swadaka yo kinga, yo protection yaho mndru. Iyo nde mbeli djo kodje ntswa kiyama idje hime ndo zungu la bangoni kiyama. Mtrume nde hamba harumwa hadisi. Hamba, رأيت رجلا من أمتي والنار تلهب والنار تتقدم إليه، كما قال عليه الصلاة والسلام. Mtrume hamba ukana ngapvo mndru, wo mndro wa jahannama ngudjao, ngwandzo udje umrenge harumwa uso, wandru wahime bangoni kiyama, wo mndro tsu ngudjao, ngwandzo ngudjao urenge wandru. Basi mtrume hamba tsiwono mndru, وجاءت صدقته, ye swadaka yahe nde yahadja hima buhari yaka humdéfendre, wo mndro utsodjua humtsengelea, subhanallah. Wola harengwa no mndro, wola harengwa, yeye hatsohima. Wandru bangoni kiyama wandru washangaya, wo mndro tsu ngudjao, ye hatsohima katsina haja. Wo mndro usa uvuru wola, dra, jahannam. Wo mndro uvuru wola, dra, jahannam. Ye hatsohima. Watsodjamba hindru idje ibaya, iziya wo mndro ula kautsudjo utsengela hulaliyo. Hahimi nge normal. Mba hindru idje hime. Tsohime ibaya. Ye jahannama ye puissance ketsu subutu utsengelea. Idje iziye jahannam. Subhanallah. Ye jahannama ipvire hula irenge wala, yahime normal. Wo mndro usa ufanye hazi ha urenge wa wakahandza udzubisa, yenge normal. Ye jahannama iridi redjo malaka. Ah, mon frère, ma sœur, tsengela hunu, ndila hu, ngolindwa hunu ende ndziya yabidi wende, tsi ndiho, hunu wandru ngwando mndroni. Na pvanu hupva uso iho ye jahannama iwahidwa yandza iurenge. Sha embe ndrila idja iuzililiya. Mtrume hamba ndrini, فجاءته صدقته. Hamba nde swadaka ya, ndeze swadaka kauzitowa. Allah. Hadisi ya mtrume, irengwa ni Ibn Majah, hadisi sahih. Hamba فجاءته صدقته. Hamba ze swadaka yakaudozitowa, ze mali zahe yakauzitowa swadaka. Yesaidiye dini no wandru wa Islamu, no watabiha, wo no walo harimwa shida, nedja, ze mali yakauzitowa. Izo nde zadja zaka humdéfendre. Zitsodja zihimi, Mtrume swalla hamba ndrini, فأنقذته من النار. Idja improtéger no mndro wa jahannam. Idja ihimi imzililiya, yamba أنا صدقته. Irongoza wo mndro yamba mi nde ze swadaka zahe mndro yakaudozitowa. Dje, yakana problème zindji no haka urésister towa swadaka. Ha, woyi hakana ndrongo zindji dahoni na problème na mashaka, na waka urenga, yezi mali zahe towa swadaka. Pvangu tsidja. Ye Mtrume tsi nde hamba ka الصدقة جنة, swadaka yo protéger mndru, kadjamba yo mbinga. Ye kadjamba الصدقة تطفئ الخطيئة, yo uzima madhambi. Na mi nde hamba, basi tsidja nimprotéger no mndru. Izo yazamba Mtrume uka الصدقة جنة. Ah, pvangu tsidja nimprotéger. Kapvatsi dja udolinda mndru. Yaani, ye swadaka uyo kena kaulinda mndru. Ndiyo uyo, en personne. Ndedjo ka hudja hime direct. Ya Allah, Mwenyezi Mungu narinike mali mendji ya halali, ya baraka, ne iman, rudotowa swadaka ha wendji, ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu naridjaaliye rudotowa swadaka ha wendji, ya Rabbal Alamin. Narendelee sheleze minta izo. Ili rendelee vite fait, esheleze la habari nandzo ni waswili, harimwa ze habari za Mtrume Isa pvanu. Mwandzo ni waswili ze habari za Mtrume Isa. Izo. Yapvo, mwanadamu. Eka hu, mathalani, haina ndrongo zadjiri. Hama nde za leo zinu, ngandzo udja ne tauba. Zinu kudjaka udjuwa udja ne tauba. Tsi nda inu basi, na haina mbi zafanya, ngawe na ndrongo ndraru. Ufunge tumu ya 3 jours, usiku udjo ushinda. Kuna ushinda, tswandisa ye tauba. Swali zira kambili. Kutsi tohara, towe swadaka. Ngodjo shinda, tsozifanya zo ndraru direct. Eka ngodjo shinda, mndru tswandisa zo ndraru direct. Kuna ushinda, tsofanya ile udjo ushinda, ubuwe ndzia. Hauka shetwani ye utabiha, ye kandza one mndru eka ngu tubiyo, ye kandza one mndru eka ngu staghfir, ide mbere kuko tabisha shetwani. Pvoko iwaswili daraja, subhanallah, shetwani. La hawla wala quwwata illa billah. Iwaswili daraja shetwani Iblis. Ufu, na Brazil. Shetwani Iblisa. Hambiya Mwenyezi Mungu ndrongo. Ngamdjuwa nyontsi piya msome Qur'an. Haina mndru pvanu asome Qur'an ngudjuwa. Ze minutes zibaki ntsashi, mdjo katsi bakisha na quelques minutes, 7 à 6 minutes zibaki. 6 à 7 minutes nde zabaki. Nyontsi piya ngamdjuwa Qur'an. Uka shetwani pvo yalaaniwa. Shetwani pvo yalaaniwa. Yaharo sujudiya Adam. Shetwani haro sujuda Adam. Hambilwa sujudiya Adam hara. Na bosi, pvanu shetwani haka udo swali. Shetwani haka ufanya ibada. Ze ibada shetwani yazifanya. Ye duniya yinu sontsi piya. Karadjo waswili 1% yaheze ibada shetwani yazifanya. Ye duniya, ze swala riswaliyo, ze tumu rifungao, ze tsanganywa piya, sisi rilo harimwa 2020. Karidjadjo waswili 1% oharimwa ze ibada shetwani yazifanya. Waka mswalihi na shetwani. Uwo haka hanomewa shefu wa gurupu yahe malaika oharimwa premier ciel. Hanomewa shefu wahe premier ciel. Premier ciel. Uwo hata u imagine waka ufanya naye, yende yako loba le malaika wende we adhibu wandru. Wende yaka shefu. E malaika hene mdru ngena grade, Djibril wende shefu he malaika piya. Halafu hena mbingu ngiyo na shefu, basi premier ciel shetwani hakanikwa ye ordre ya hwende sema, ye malaika wa harimwa premier ciel. Umri yaka ufanya ibada yanikwa daraja. Shesha mwangamiza udjeuri na kiburi na madharau. Udjiwona, yo nde yamwangamiza. Udjeuri na udjiwona, boneo na madharau. Hambilwa yasujudiye Adamu, hawono ka nono zono. Mdru yaumbwa hakafu nimsujudiye. Yo nde problème. Pvanu ye, shetwani kadja haro sujudiya Mwenyezi Mungu. No. Shetwani hamba ngamdjo husujudiya bo Mungu. Sha nsujudiye Adamu, mbapvi yo ntsi nukubali. Hamba utukufu wanika, o mimi ne sheo wanika. Ntsudja nsujudiye mdru yaumbwa hakafu. No kafu, mdru yaumbwa ha udongo, nimdje namsujudiye. Shetwani hamba no. Mwenyezi Mungu hamba, nguharayo ze amri zangu. Nguharayo ye amri yangu. Hamba basi husa hulaaniwa. Pveza urohe. Nawe ngodjo ona ze adhabu zahe jahannam. Sanga we harimwa wandru walaaniwa. Shetwani, shezo hamba shetwani. Shetwani hamba, قال رب لم أغويتني. Hamba, ye mdru woyi, yatsongeza wanangamiza. Hauka Adamu wende yatsongeza wanangamiza. Hauka tsamba ntsumsujudiya. Pvaho Mngu unihela usiu, hasababu ndaye, mwanadamu woyi, unangamiza. Hamba لأهتكن ذريته. Hamba raye, ro wana hahe. Basi ngwadjo uona, tsatso mila shari. Tsina uwapva nafasi, ntsina henda mdru na miche, ngamdjo wabaliya. Shetwani hahimi direct usoni mwa Mungu. Déclaration officielle. Nde mana Mwenyezi Mungu hamba shetwani adu, wadui, tsibahi mubini, wasa déclarer guerre, shetwani. Iblis, shetwani, c'est très dangereux, c'est Satan, Satana. Shetwani wo katsi kashima, uhasa tangaza direct hamba tsihimi adui, rangu leo. Hamba mdjo, لآتينهم من بين أيديهم. Hamba haina makira mdjo zifanya. من بين أيديهم, ro usoni, ni wadjani, ro dingoni, re côté droite, re gauche, ngamdjo fanya haina zo fanya. Saya mdjo wangamiza. Ngamdjo wabalendo harimwa ye jahannama. Na dhurriyata, no wana. Haina wana wadjo uzalwa apvo, hamba ndja wapva nafasi. Ngamdjo wapva nafasi. Shetwani hauzisa, hamba ya Allah, hamba tsifanya ibada zindji. Shetwani hamba tsifanya ibada. Na Mwenyezi Mungu yakudhulumu mndru. Na ngono mna haramu wa shetwani pvo yakaulapva, halapva hele, ho utukufu wa Mungu, hamba فبعزتك. Ho utukufu waho bo Mungu, لأغوينهم أجمعين. Ntso wapoteza. Na haramu wa shetwani apvo ngala secret, halapva ho utukufu wa Mungu, ili yahundre puissance ya uripoteza. Shetwani kadjalapva hele, hashiki shetwani. Kadjalapva uka ngamlapvo na mbaba hahe, au mdzadze hahe, au mlapvo na dja, halapva ho utukufu wa Mungu. Ili yadjo hundre puissance ya upoteza wanadamu. Hamba قال فبعزتك. Nisilapva na utukufu waho Mola. لأغوينهم أجمعين. Niso wapoteza pia. إلا عبادك منهم المخلصين. Bado warumwa wahaho ika wewe nde wa protéger. Mukhlasin. Tsi mukhlisina, ngapvo mukhlis, wo mndru ufanyao ndjema adjirahati. Mukhla, eka lamu idja fataha, wo Mungu nde ya muhifadhi. Ishe aya. Ngapvo mndru ambwa mukhlis, wo mndru ufanyao ndjema hasibabu ya Mungu. Mukhlis, ye lamu yo kakasiri, mukhlis. Pvwa mndru parwa mukhlas, lamu yo fataha. Wo Mungu waye nde ya mprotéger. Sha tsu karinga we na imani hudjiprotéger. Tsi ndo ka hari ngoro Mungu ushindi hutawa shetwani. Tsi ndo ka hari we uswali ushindi hutawa shetwani. Ndo la Mungu yadjo humprotéger. Shetwani hamba إلا عبادك. Bado warumwa haho منهم, harimwao المخلصين. Nda wala wewe wa protéger. Sha haina mndru watsu mprotéger wo na re Mungu hata. Shetwani hamba wo c'est fini. Kana unishinda. Shetwani hasa tiye hindrini, hamba إلا عبادك. Bado warumwa haho المخلصين. Ngiyo fataha. Yo ngiyo hama nda ila Mtrume Yusufa. Ne kiswa ya Zulaikha. Hama nda ila wiyo. Mwenyezi Mungu yakaubuwa ye milango. Mtrume Yusufa adjo uroha, yatrawe le bala la Zulaikha ne le fitna. Basi aya yamba hindrini, إنه من عبادنا المخلصين. Hauka Yusufa ngo harumwa warumwa hatru sisi rawarahatsa. Mungu nde yamrahatsa, yamrenda mra Mungu. Mungu waye nde yatsumrahatsa. Sha eka pvala haka mukhlisina, ika kasiri, uka harumwa warumwa wa Mungu, wakoura Mungu. Shetwani adjo katimize débat. Eka pvala yende uro Mungu yafanye jitihadi yare Mungu yeye. Yamlekeze roho. Haizo shetwani harenge miadi. Harenge débat. Uka ngudjo rangamiza, ngudjo ritimizi, uka mpaka ribalenda harimwa jahannama. Shetwani hasala pva harenge miadi. Halafu shetwani hambia Mwenyezi Mungu ka ya Rabbi. Amina ndrongo. Hamba, iya mwando. Pvanu Mwenyezi Mungu hakudhulumu, we muadilifu. Ngamzidjuo. Shetwani ngamzidjuo. Hamba tsihuabudia maha mindji bo Mwenyezi Mungu. Hamba tsifanya ibada zindji. Tsinikwa amri zindji tsizifanya. Ngamwandzo unilipve. Shetwani ngwambia Mungu ngwandzo yalipvwa, zindji mafanya. Mwenyezi Mungu kadjudhulumu mndru. Mndru nake mwi hata Mungu ye kadjudhulumu. وما ربك بظلام. Mwenyezi Mungu ye kadjudhulumu eshiumbe shahe. Hamba ngwandzo yalipvwa. Ngwandzo yalipvwa. Mwenyezi Mungu hamba, ye ngwandzo ulipvwa hindri? Ndiya mwando. Ngwandzo ulipvwa hindri kodjo nikiwa basi. Haya, hamba rishiye mwando yi, nge udemande ya pvili. Hamba mbe ndru nandzo unilipve. Hamba ntswandza unike mali. Shetwani, hamba ntswandza unike mali. Kadjamba nisamihi pvo nafanya nayi, mnarumwa shetwani. Pvo wamba ufanya ndjema. Ye kutsuamba Mungu nisamihi, non, non. Hamba ndjamba unike mba mali. Kadjamba ngwandzo alipvwa mali. Kadjamba ngwandzo alipvwa mbepvo. Kwambilwa ngudjo ndja mroni. Hamba embe ndru nandzao. أنظرني إلى يوم يبعثون. Hamba tsonika ntsife, nike harumwa wadjo ka ufa mwiso, ilo wanadamu wadjo uzalwa randzi wakati wa Adamu ya pvasa, hata dunia idje ise, niwangamize, niwapoteze, nibale groupe yahangu enda mroni. Ini bado ngunandzao. Dje, hamba tsonika wakati ne âge, ntsife. Ini bado ngwandzao. Amtsohandza unendjezize, uninke umuri mle, mwindji, nike namo, haina mwanadamu udjo dja duniani, nimwone, nimwangamize. Mtsohandza pvwake mndru ndo isha hadisi uka pvwaparo dja wandru. Shetwani hamba mtsohandza nife ndo isha hadisi uka wandru wao wadja wayenshi. Haina mwanadamu udjo dja duniani, nitsomwona, nifanye ze makri zahangu, nimpoteze, ninke eta. Ni bado ngunandzao. قال أنظرني إلى يوم يبعثون. Tsonika yeta hata usiku wadjo ka ubaithiwa. Shetwani kadja kandza yafe. Shetwani hakandza yatrawe yatsife. Yatsoka na mwate ntsu ya kiyama. Yatsopoteza wandru. Sha Mwenyezi Mungu hareponde. Hamba قال إنك من المنظرين. Ngaridjo hurantsiza, uke harumwa wadjo ka ufa mwiso. Riukubalia. Mwenyezi Mungu yakadhulumu. Hufanya za ibada, wabuda Mungu, hudemande. Mwenyezi Mungu hamkubalia. Basi kapvatsi mushkila. Ngodjo trilwa ukene mo, hata usiku ye dunia idjo ka uhisa, ngodjo hufa, parmi wadjo ka ufa, harumwa ye dunia ya mwiso. Wakati wandru wadjo ka ufa, wakati ye wandru wa mwiso. Ili uone dunia, ufanye haza. Kapvatsi mushkila hukubaliwa. Shetwani harudi hadéclaré tsena. Hasa kubaliwa ya mwando iyo. Shetwani hakubali. Shetwani hakubali ya mwando. Ili yadje yangamize dunia. Harumwa budja. Harudi hademande ya pvili. Hamba ya Rabbi. Hamba Mwenyezi Mungu. Zadjiri ndri. Hamba ya Rabbi. أنا لم أسجد لآدم. Hamba mi ndja sujudia Adamu. Sha wewe Mungu tsihusujudia. Hamba uso wahangu, nukaza pvontsi tsihusujudia, tsiwabudia ze amri za. Sha tsiharaya usujudia Adamu, na wo mwanadamu. Wamuumba, na mimi djini. Mimi djau. Halafu ya Allah, ngamwandzo niuzise. Shetwani nguziso, wambo ya Allah. Ye mwanadamu, udjo haraya, yahusujudia wewe. Yapvo wo, yaani, ye situation yahe, we bidi yende nda hupvahe. Naramwa shetwani shintsi hindru. Isha le suala namna lahadja. Naramwa woyi. Naramwa shetwani maluni. Naramwa woyi, naramwa budja. Namwishiye akili ya shetwani. Pvanu nganyi pvanu, ye welewa ye naramwa budja na ngudjo